Molweni bantakwethu, nguzusakhe kwakhona. Bantakwethu, masithethe ngengoma namhlanje. Khona ingoma ethi Come Come Ye Saints. Ithi all is well, all is well. Phayana kukwindawo ethi phayana, kutheni nale nto wena ulindele i-reward enkulu okanye mhlawumbi ulindele uwonga elikhulu kodwa ufuna ukulwa amadabi amancinci? Kutheni nale nto funeka wena xa uriwadwa okanye mhlawumbi xa kufika ixesha lobana mawuvune iziqhamo, kutheni ezakho iziqhamo funeka zibe nkulu kodwa amadabi wakho funeka ube mancinci? Kutsho laa ngoma, andikho sure ibhalwe ngubani kodwa ke itsho yona ithi all is well, all is well. Kutheni le nto ufuna wena ufumane kakhulu kodwa awakho amadabi abe mancinci? Uba ungaziphendula lo mbuzo ungayibona ukubana awukho fair kuwe, awukho fair kuwe. Nguwe lo mntu umsokolisayo, usokolisa wena. Uba ufuna izinto ezinkulu yilwa amadabi amakhulu. Uba ufuna ulwa amadabi amancinci lindela ii-results okanye mhlawumbi i-reward encinci. Akho namnye ozawulima intsimi usagqiba avune isitiya. Kungekho namnye ozolima isitiya ayovuna intsimi athi yeyakhe. So amadabi wakho makalindele nento ozayizuza emveni kwamadabi. Bube nosuku oluhle mani bethuna.